Didalaken sedaten, Nak. Didalaken sedaten. Didalaken sedaten nggih. Dipindahke kasur semua, dikeluarkan semua nggih. Ditokno kabeh nggih. Iki sampe tokno kabeh iki. Hitung 1 ayo. 1, 2, 3, Pinten bae jumlahe. Dihitung nih. Terus dosa-dosa kabeh. Tempatnya sih nanti 1. Hitung situ bukan rekaman iku lho. 2. Seti gelar ya. Pinten jumlahe? Pinten? Hah? 1.
Florida, negara saya. KTI yang terbaru kayak apa ya? KTI keren pasti kalau ada lagi. Orkes dangdut pertama di Indonesia ya, Dek. Luar biasa suaranya, cengkoknya. Ayah, ampun. Masyarakat mau pulang. Ayah, ampun. Saya suka sih. Tapi saat saya diserang panas dalam, langsung KO dan segera saya minum Laska untuk membantu. Ayo. Satu, pentungnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pentungnya 10. Yang stiknya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yang stiknya ada 17. Stiknya 17, bentuknya 10. Yang ini buat apa ya? Ini buat 17 pasang. Temeriku wonten meneh. Lha itu bawa situ Mas Dik wae. 17. Gila sih. Nah pinten? Sebunder pinten? 10. Radio Antika Kediri berbagi Iku pitulas. Keliru nang. Niku pinten? Satu pasang. Kading Nggih sepasang gitu lho. kali-kali. Dia nggih sepasang. 1, 2, 3, 4, 5, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Iki 17 ada ini mau pinten? 20. Kira. Niku pitulas ditambah 10 pinten? Hah? Pitulas tambah. Ya 27. 10.000 kali 27. Hah? 10.000 kali 27. 270. Terus sing pentel 15 kali 10. Di dalam dekor mriki. Tenang ngoten. Ya dicontoh sing apik ta. Kita tenang ya, kita tenang. Kita temani nah. Ayo. Iya kita temani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pun Mas Mon. Ayo yasinan sak niki. Tiba pinten nah. 27, 37.